السلام عليك زين الأنبياء. الإمام والزاد رشح الجبين. ثم الصلاة والسلام على شفيع الأنام والآل نعم الكرام والصحب والتابعين. الفاتحة إلى حضرة حبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته أجمعين. والخلفاء الراشدين سيدنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي رضي الله تعالى عنهم وعلى بقية الصحابة والتابعين وتابعي التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ولأرواح جميع الأئمة وجميع العلماء العاملين والفقهاء والمحدثين والقراء والمفسرين والسادة الصوفية المحققين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين، وإلى أرواح مشايخنا وأساتذتنا ومعلمينا وآبائنا وأمهاتنا وأجدادنا جداتنا وأخوالنا وخالاتنا وعمنا وعماتنا وقرابتنا جميع إخواننا المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات أن الله تعالى يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعلي درجاتهم بالجنة، وأن الله تعالى ينفعنا من بركاتهم وخصوصياتهم، وأن الله تعالى يرزقنا الفتوح والمنور والرسوخ والتوبة النصوح، وأن الله تعالى ينور قلوبنا، وأن الله تعالى يغفر ذنوبنا، وأن الله تعالى ييسر أمورنا، وأن الله تعالى يقضي حاجاتنا، وأن الله تعالى يتوفانا بحسن الخاتمة على هذه النية وعلى كل نية صالحة وعلى ما نوى به سلفنا الصالح وعلى ما نوى به شيوخنا وإلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. عدد كل حرف كتب أو يكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين، أما بعد. Jamaah Majelis Taklim Sabilal Muhtadin rahimakumullah wa hadakumullah wa as'adakumullah. Kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala karena Allah kembali mengumpulkan kita di majelis taklim yang penuh berkah ini, dan banyak lagi nikmat-nikmat yang diberikan Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kita. Mudah-mudahan kita termasuk daripada orang yang menyukuri nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga nikmat yang diberikan Allah itu membawa kita untuk masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian daripada itu, kita meneruskan pelajaran kita. Adapun kasih akan dipuji. Nah, semalam itu kan ketahui olehmu bahwasanya ubat bagi ria itu menolak akan segala sebabnya. Itu sudah kita bacakan semalam. Jadi ubatnya supaya jangan ria, kah? Nah, ubati nang katuju ria, katuju dipuji urang, katuju, pokoknya katuju baampai-ampai tu baibadat tuh. Katuju batampai-tampai, katuju bakisah-kisah, katuju dikatahuani urang kita baibadat nih. Itu kan ria. Jadi dimapa mahilangi ria tu, kayapa ubatnya? Nah, kita ujar musannif, pengarang, katahui ulihmu bahwasanya ubat bagi ria itu manulak akan segala sababnya. Sabab ria tu nang dicari dulu. Jadi nang manyababakan ria tu jangan dipaparakakan. Bila inya nang manyababakan ria nintu kadada, otomatis rianya kadada. Ya kalo? Sama kaya urang panguyaan banar lawan di urang, katuju manguyadi urang. Gawian tu katuju manguyadi urang, supaya jangan manguyadi urang, dimapa? Sabab manguyadi urang tu jangan dipaparakakan. Napa di antaranya? Jangan tapi bakawan. Bila katuju bakawan tu musti manguyadi urang kena. Tu saurangan, musti dalam kalambu, saurangan, di kamar, saurangan. Kaya apa handak manguyadi urang? Jadi bila inya katuju tu, muntung kita tu katuju panguyaan lawan di urang, sabab manguyadi urang tu nah dijauhi. Nang sababnya itu, nang maulah kita manguyadi urang tu jangan dipaparakakan. Napa di antaranya nang sabab manguyadi urang tu? Katuju bakawan, katuju bagaul. Nah, kaya tagaul, gaul, tagaul, gaul, kada nyaman, muntung tu kada manguyadi urang, manyambati urang. Nah, itu. Nah, sudah nang kaya urang tu nang sudah luar biasa tu katuju manguyadi urang, jadi jauhi pergaulan. Karena bila bagaul kena timbul manguya urang pulang. Sudah di rumah kena surangan. Lawan laki gin sabalah parak jua, kena lawan laki pulang manguyadi urang. Ya kalo, abahnya ai jar, sakalinya ini, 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 anak kalo lawan laki pulang manguyadi urang nih. Jadi jangan tapi diparaki jua laki. Social distancing dulu nih. Samantara anu, katuju manguyadi urang jaga jarak dulu. Ya kalo, saurangan haja lagi, ambil tasbih. Ambil tasbih kah, ambil Quran, nah, lalu terhindar, itu penyebabnya. Jadi nang kisah ria tadi, katuju ria tu, nang manyababakan ria tu nang dijauhi. Nang manyababakan ria tu di antaranya yaitu tiga perkara nang manyababakan ria tu, tiga perkara. Yang pertama, kasih akan dipuji. Katuju dipuji urang. Gitu. Jadi urang tu bila hatinya tu katuju dipuji urang tu alamat pacang ria tu. Inya kanapa? Supaya dipuji urang lalu baungkai. Ya Allah, supaya dipuji urang nih, lalu baungkai, bakisah banyak baamal, bakisah banyak baibadah, supaya dipuji urang, karena inya katuju lawan dipuji urang. Amunnya kada katuju lawan dipuji urang, napa usah ungkai-ungkai? Jadi nang katuju dipuji urang tu dijauhi dulu. Nah, nang pertama, kasih akan dipuji. Dan yang kedua, takut akan dicela. Oh, kurang labih aja. Takutan dicela urang. Dan yang ketiga, loba akan umpama harta. Lalu bisa ria jua. Nah, kita kayaknya kita bicarakan satu persatu. Nah. Jadi nang manyababakan ria tu tiga macam, rasaakan ja. Bila ada nang tiga macam itu di diri seseorang, ada tiga macam tu di diri seseorang, di diri seseorang nih. Ada nang tiga macam tu bisa katuju lawan harta, katuju lawan duit urang haja dipretel. Ya kalo, katuju mamuluti duit urang haja, katuju harta haja, tu bisa ria kena. Inya baungkai supaya urang katuju lawan inya, nah jar. Nah, inya supaya harta urang tadi pang. Padah anu lah, padah anu lah, doa manjur lah. Aku jua mun aku badoa, alhamdulillah pang siapa nang kudoaakan makbul tarus jar. Aku ni jar di turun Lailatul Qadar pang sudah. Lalu bila inya aku ni badoa manjur, nah, ikam jar nah handak minta doaakan di aku, maharnya ja dulu jar. Nah, mahar nitu pang nang ngalih. Lalu ai urang datangan. Jadi tiga macam tadi. Pertama, kasih akan dipuji. Katuju dipuji urang. Nang kadua, takut akan dicela. Takutan banar kalu dicela urang. Nang katiga, loba akan umpama harta. Nah, lalu nang pertama tadi kasih akan dipuji. Nah, kita bacaakan. Adapun kasih akan dipuji, maka seperti mereka yang menerima ia akan, apa ta? Seperti mereka yang menerkam, selama baca ulun. Adapun kasih akan dipuji, maka seperti mereka yang menerkam ia akan musuh banyak di dalam peperangan. Maksud menerkam musuh tu, membunuh musuh. Urang tu bila inya perang, inya dasar wani, dasar wani perang. Misalnya ni contohnya, lalu inya itu di waktu perang tu banyak menerkam musuh, banyak membunuh musuh. Inya banyak membunuh musuh urang kafir tu bukan semata-mata lillahi ta'ala, bukan karena Allah kada, tapi supaya disambat urang wani, supaya disambat urang harat. Nah, itu contoh tu. Wani mangaluarakan duit gasan bawakaf, inya bukan karena Allah kada, cuma supaya dipadahakan urang pamurah, supaya dipadahakan urang pambarian, supaya dipadahakan urang ringan tangan. Contoh sama ta. Sama haja. Inya panolongan lawan di urang, napa haja tulunginya urang, bukan karena Allah Ta'ala kada, bukan karena Allah kada inya tu menolong di urang tu kada, supaya dipadahakan urang baik banar urang tu panolongan. Nah, lalu inya tu bila inya kaya itu, liati, liati nah. Tatkala urang tu kada tahu, inya kada manggawi. Tatkala urang tu kada batarima kasih, inya kada manggawi. Karena inya kada karena Allah, karena manusia. Nah, itu tu anunya tu, cirinya tah. Ciri-cirinya apabila urang tu handak dipuji urang, inya manolong urang kah, inya manarkam tadi musuh tadi kah, inya apa aja. Tatkala kada dilihat urang, inya kada manggawi, atawa jua inya bisa manggawi kada dilihat urang, cuma kaina inya bakisah-kisah. Bisa jua itu. Ini pencirian ciri riya, kada hakun manyimpani kabaikannya tu kada, disimpaninya tu kada. Nah, supaya dikatakan akan dia orang yang berani. Nah, itu contohnya tah, menerkam musuh waktu perang. Siapa haja musuhnya kada takutan, siapa haja musuhnya kada gair. Jadi napa bila inya tuntung paparangan, lalu inya tu dipadahakan urang wani, wah, si anu tu dasar hebat, jagau si anu tu. Iya, nang bila urang tu nang kaya itu tu mati, dalam hukum fikih tu mati, inya mati di medan perang, itu ngarannya mati syahid dunia. Mati syahid dunia ngarannya, bukan syahid akhirat, kada. Inya kanapa? Inya perang itu bukan karena handak minta pahala lawan Allah Ta'ala, kada, tapi inya perang itu semata-mata untuk dinilai manusia. Jadi inya syahid dunia, kada. Bujur haja, kada dimandii, kada disembahyangakan, kada dikapan, kaya orang syahid jua, tapi syahidnya itu dunia haja, bukan akhirat. Di akhirat Allah kada menilai syahid. Nah, itu. Tapi amun inya ikhlas karena Allah, urang nang macam itu mati di medan perang, lalu ngarannya mati syahid dunia akhirat ngarannya. Dunia dikerjakan seperti orang mati syahid, akhiratnya dapat pahala, pahala syahid. Ada nang kaya itu. Ada. Ujar Nabi, kena ada urang nang mati di medan perang di padang mahsyar kena. Urang nang mati di medan perang di padang mahsyar tatkala handak, tatkala ditakuni, ikam kanapa mati banyak mambunuh musuh di waktu perang? Ujarnya, karena aku ini parintah Allah supaya membunuh musuh. Napa ujar malaikat? Kadzabta. Ujar Tuhan, kadzabta. Tuhan madahkan kadzabta. Lalu malaikat umpat jua basuara, kadzabta. Dusta jar Tuhan ikam. Nah, lantaran Allah madahkan dusta, lalu malaikat umpat jua, kadzabta, dusta jar malaikat ikam. Ikam ini di medan perang itu banyak membunuh musuh, bukan karena lillahi ta'ala, cuma supaya dipadahkan urang jagau, supaya dipadahkan urang berani. Kada masuk surga urang itu karena syahidnya. Hah, jadi mau aja itu. Kalau keikhlasannya penting banar, kita dijaga banar hati kita tu lah. Jaga banar hati kita. Ingatakan bahwa ini nang manyuruh Allah, nang menilai Allah, nang memerintah Allah tu aja. Amun kita handak kita nilai manusia, iya deh. Manusia jua kena nang disuruh Tuhan memberi pahala, maulah kena manusia, kawalah memberi pahala. Nah, ya Allah, supaya dikatakan orang berani dan ubat orang yang ubatnya, nah, ubatnya nang macam ini nih, barang yang terdahulu pada ubat bagi kasih akan kemegahan. Itu dibaca. ai pulang lah gitu. Nyata nang kasih akan kamagahan tu napa ubatnya? Ada kalo ubat urang tu katuju bermegah-megah supaya dipuji urang. Nah, napa ubatnya? Pujian urang itu, saapapun urang mamuji kita, amun kita kada bujur, kita ni jadi beban. Kita ni dipuji urang, kita ni handak dipuji urang, lalu bakisah ai, umpamanya ta, bapadah baamal, bapadah baibadah, sakisah-kisah lawan diurang. Padahal amal ibadah kita tu belum tentu diterima oleh Allah Ta'ala. Napa ada artinya orang mamuji itu manusia? Kadada artinya napa-napa. Kadada artinya, kosong pujian urang itu, artinya kasampurnaan kita itu kada kasampurnaan nang sabanarnya, tapi kasampurnaan lantaran manusia jua mamuji-muji. Amunnya manusia haja nang mamuji-muji, itu kada asli kasampurnaannya. Nang asli itu kalau sudah Allah nang mamuji, "Wa innaka la'ala khuluqin azim," seperti Allah mamuji Rasulullah, itu nang asli. Allah tu mamuji Rasulullah, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Ada Allah di Quran. Lantaran Allah mamuji Rasulullah, manusia mamuji, kada apa-apa ai lagi. Allah sudah mamuji, berarti bujur tak? Amunnya manusia haja nang mamuji, Allah kada mamuji, rugi kita. Napa dah artinya? Sudah musti ya Allah dipuji. Jadi ujar Imam Ghazali, manusia adalah, manusia tu mamuji, manusia tu maagung-agungakan kita, mamuji kita, mahurmati kita, manusia tu. Sampai paribasanya daripada puncaknya hurmat lawan kita nih, sampai manusia tu sujud lawan kita daripada hurmatnya, inya pariannya tu penghormat banar dah. Amun nang anu tu balum hurmat jua lagi. Inggih, pun. Yang kita handak banyu, diambilakannya nginum. Tu balum hurmat banar lagi, sampai inya sujud. Mahamba lawan kita. Kan tu puncak tu. Jadi puncak kahurmatan seseorang, puncak kahurmatan seseorang kapada seseorang, puncak kahurmatannya tuh bila sudah sujud, hormat banar tuh. Sama kaya kita sembahyang. Jadi kita sembahyang tuh puncak kahurmatan sudah lawan Allah Ta'ala tuh sujud. Allahu Akbar. Sujud kalau kita, itu puncak kahurmatan sudah lawan Tuhan. Artinya, di waktu sujud itulah sembahyang tuh, di waktu sujudlah kita nang paling dekat lawan Allah Ta'ala. Nah, jadi ingatakan lah, kalau sembahyang tuh di waktu sujud tuh nang bujur-bujur nah. Jangan lagi nah hati kemana-mana, coba. Waktu sujud tuh coba, sama-sama ai kita, ulun kaitu jua. Kada mamadahi pian aja pang, sama-sama kita balatih. Di waktu sujud, Allahu Akbar, Subhana Rabbiyal A'la wa bihamdi, Subhana Rabbiyal A'la wa bihamdi, Subhana Rabbiyal A'la wa bihamdi. Di waktu itu nah kita rasa bujur-bujur randah banar di hadapan Tuhan. Kada ada artinya. Ujar urang bahari tu napa? Baharaga tahi larut. Tahi larut tu bilang liwar sudah tu. Tahi tu udah kada baharaga, larut ha pulang. Amun nang tahi tagana, masih haja baharaga. Kawa haja diulah pupuk. Mun larut ikam kada napa-apa lagi. Dihantamnya saluang banar ai lagi. Dihantamnya sanggi, anu tu, panting, dihantamnya larut, kada ada artinya lagi. Kita ni baharaga itu di hadapan Allah, kada baharaga napa-napa lagi. Nah, waktu sujud nih, makanya puncak sujud itu luar biasa, kita waktu sembahyang tuh puncak sudah mahurmat lawan Allah Ta'ala sampai dahi kita taka lantai. Makanya sujud tu kalo burit sunat ditinggiakan. Ditinggiakan burit. Ingatakan lah, bila waktu sujud tu burit angkat. Jangan balungkup. Tu lakian lawan binian ya, kada apa. Lakian, jangan balungkup, makanya bioko. Sujud kaya bioko, balungkup. Aku kan cuma bioko nih, segala. Murah labih kalau kita uang. Jadi waktu sujud tuh sujud dahi angkat ke lantai, burit angkat. Tuh lakiannya. Itu udah penghormatan luar biasa lawan Tuhan. Makanya kita bacaan sujud napa? Subhana rabbiyal a'la. Maha suci Tuhanku yang maha tinggi. Kita barandah, Allah nang maha tinggi. Paling randah sudah kita waktu sujud tu. Jadi kadada lagi puncak penghormatan, sujud sudah nang paling harat sudah. Nah, sampai-sampai Nabi mengatakan seandainya, seandainya manusia bulih sujud lawan manusia, kan menandakan manusia itu kada bulih sujud lawan manusia, siapa haja. Karena penghormatan nang bulih sujud itu lawan Allah Ta'ala aja nang bulih sujud, lawan nang manusia kada bulih sujud. Kalau ai kena calon gubernur datang ke sini, lalu sujud, ha, jangan. Itu kada bulih manusia sujud lawan manusia. Artinya sujud itu nang sujud bajungking tu lah. Lain nang sujud sunleh ni lain. Sunleh ngarannya. Sunleh. Jokowi kada pang, kada bulih sujud lawan manusia, ti pang kada bulih sujud ngarannya. Amun sunleh kada papa, sunleh itu bahasa kita orang bahari sunleh dulu nah. Bersalaman. Kalau bahasa Arab ngarannya musafahah. Bahasa Arab ngarannya musafahah. Jadi bila inya basujudan, apa basujudan nang dasar wani? Itu ngarannya musafahah dasar wani. Itu bahasa Arabnya musafahah. Ada masih orang ijazah musafahah aja. Masih ijazah basujudan tu pang. Musafahah. Jangan musafaah baca. Tu urang baijazah musafaah aja. Kada musafaah, ada musafahah. Ayo pang baca. Takanaakan tu aksaranya. Artinya manusia kada bulih sujud lawan manusia. Nang bulih sujud hanya lawan Allah, tu aja. Nah, ujar Nabi, seandainya nih manusia bulih sujud lawan manusia, seandainya nih manusia bulih sujud lawan manusia, niscaya aku perintahkan seorang istri sujud lawan laki. Harat lalakiannya sujud seandainya. Jadi ujar Nabi, seandainya nih manusia bulih sujud lawan manusia, nang kubulihakan lawan laki haja bini sujud. Jadi lawan lain-lain kada boleh sujud. Seandainya boleh antara manusia lawan manusia, seandainya boleh, cuma apa ya kada boleh. Lawan laki kah bini kada boleh sujud jua. Cuma seandainya boleh, itu menandakan laki itu hibat, laki itu harat. Jangan laki dianggap rimih. Nyatakan, jangan diwapailakan laki. Oh, tapakai haja bilang laki kena menikam sigar rupanya, eh. Ya Allah. Insya Allah kisahkan. Bini garing. 6 bulan tu nang bini garing. Kada sigar-sigar, muyak laki ni. Ya, sakada asa kada datang lagi, laki asa putus asa, ya, sudah. Malap lantai baisukan, pail, pail. Nang sabuting tuh. Ya Allah, basalawar kada nang laki, batapihan haja. Batapihan haja tuh. Rupanya nang ngaran nang malap lantai baisukan kada basalawar tuh, tapai-pair macam-macam. Jadi jar nang bini, abahnya, ya pikir abahnya nang sabuting tuh. Kalau aku sigarnya tapakai haja pulang. Nah, kalau aku sigar kena jar nang bini tapakai haja pulang. Ada hadapan jua laki nih. Nah, jadi jangan dianggap remeh laki nih. Binian nih, nang indah apa, indah apa kah, itu sabuting. Karena ulun membaca hadis-hadis ni bukan istilahnya handak mambila lalakian kada, tapi manyalamatakan bibinian. Bukan mambila lalakian kada, tapi manyalamatakan bibinian. Manyalamatakan bibinian. Nah, manyalamatakan bibinian, tahajud saban malam, puasa Senayan Kamis, tapi lawan laki wani, jangan diharap. Jangan diharap diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu karena nang ampat tadi macam, ampat macam ujar Nabi. Pertama, sambahyang biar nang wajibnya, puasa biar nang wajibnya, tapi lawan laki taat. Han babalikannya, biar inya nang sunat-sunatnya digawinya, tapi lawan laki kada taat. Amun puasa nang wajibnya haja, inya puasa Ramadan haja, biar kada sarana Senayan Kamis, biar kada sarana Nisfu Sa'ban, biar kada sarana Arafah Tarwiyah, panai binian. Ini sudah bujur biniannya, ulun handak menyelamatakan pian, bukan istilahnya handak membela lalakian, kada. Lawan laki taat, jaga kehormatan diri, kaina amun mati, ikam galuh handak surga nang mana nang ikam pilih, masuki ha. Masya Allah, subhanallah. Ikam nang mana galuh? Jaka kaya bibinian tu, misalnya nang ngaran bibinian tu ngarannya umpamanya nang ngarannya si binian tu umpamanya Nurhayati. Pariannya. Ada lah ngaran Nurhayati. Ma pariannya kalau ulun katuju Nurhayati itu kan artinya cahaya, apa, cahaya kehidupanku tuh Nurhayati itu. Ada tuh, umpamanya haja pang. Ikam Nurhayati ai, pilih nang mana handak surga, pilih surang haja nang mana ikam handak masuki. Oh, kayapa? Padahal si Nurhayati tadi nang wajib haja inya sembahyang, kada nang sunatnya kada. Tapi lawan laki taat, lawan laki baik. Hah? Siap pakai? Siti Khadijah tu apa Siti Khadijah tu? Siti Khadijah itu, sidin Siti Khadijah itu dalam riwayatnya sidin gerak, apa ngarannya, gerak Rasulullah tu, wajah Rasulullah tu sudah kawa sidin membaca apa nang dikahandaki oleh Rasulullah. Tuh. Artinya daripada saking kontaknya apa nang dikahandaki oleh Rasulullah tuh. Nah, paham, pamahaman Siti Khadijah tuh lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya apa? Siti Khadijah tuh napa? Disediakan surga, disediakan mahligai dalam surga yang terbikin daripada mutiara. Babalikannya pulang lalakian. Nah, sigar mata bibinian. Itu bibinian ai. Lalakian ini pulang nang paling bagus, ujar Nabi, khairukum khairukum li ahlikum wa ana khairun li ahli, au kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nang paling baik kamu, lalakian nang paling bagus adalah lalakian nang paling baik lawan bini. Nah, pulang nih. Lalakian nang paling bagus tu lalakian nang paling baik lawan bini, paling baik lawan anak tu lalakian nang paling bagus. Jadi biar paibadat, biar paamal lalakian, banyak bailmu, tapi lawan bini kada bagus. Panamparan, panampilingan, bongol tambuk hari-hari. Itu kada bagus itu. Karena ujar Nabi, aku nang paling bagus lawan bini aku. Hah? Jadi Nabi mengatakan khairukum, nang paling bagus tuh lalakian, khairukum li ahli, nang paling bagus, khairukum li ahlikum. Misalnya hadisnya kaya itu tuh. Au kama qala Rasulullah. Amun ulun salah baca hadis, bunyinya ya kaya itu. Nang paling bagus lalakian ialah nang paling bagus bagi anak bini itu dulu. Ada lawan bini urang sing babagusan. Ya Allah. Oh, bini saurang handak batukarakan baju. Masam muha. Saurang tukarakan daster. 75 ampat. 75 ribu ampat. Tukarakan bini saurang daster harga 75 ribu ampat, ampat lambar. Sakali mamakai habis. Mudah bini urang tukarakan, ya Allah ya Karim. Ya tu manukarakan nang haraga, nang saling larangan. Ada kalu manusia nang kaya itu kalu lah. Bini surang dulu nang diutamaakan lakian ai. Oh, hayu, ujar binian tu ada tu. Deret ada binian tu, hayu, tukarakan. Tahu julungi duitnya nah, kam duitnya. Jadi timbal balik, bibinian nang bagus, binian nang baik lawan laki, lalakian nang bagus, lalakian nang baik lawan bini. Jadi Islam itu napa? Islam itu seada keseimbangan. Ujar wahini balance. Itu bahasa wahini tu. Bahasa kami di Andang nih. Setara. Ada keseimbangan. Bukan bini aja disuruh taat lawan laki, kada, tapi laki pun disuruh baik-baik lawan bini. Jadi Rasulullah kaya apa sidin lawan bini? Sampai Siti Khadijah tuh, sampai mati Siti Khadijah nih, sampai wafat Siti Khadijah tuh, ya tuh Rasulullah nih masih haja sidin bila menyumbalih kambing, atar lawan bubuhan kulawarga Khadijah, atar lawan kawan-kawan Siti Khadijah. Ya kakawan-kawan bini tuh, siapa bahari inya bini tuh bakawan nang akrab lawan siapa? Atari, atari, atari. Kulawarga bini, atari, atari. Itu daripada baiknya Rasulullah lawan bini. Jadi jangan bini yang disuruh taat lawan laki, surang nang baharat, jangan jua. Tapi laki pun disuruh baik lawan bini. Akur lo binian? Wah, akur udah bini sebelah. Nariak akurnya binian. Seimbang sudah, habis ai. Nah, jadi napa haja nang kita gawi itu lillahi ta'ala aja. Lillah, aku ni parintah Allah. Lalu kada asa barat. Bila inya karena makhluk, kaina makhluk kada batarima kasih, asa barat. Makhluk kada nang malihatnya, asa barat. Sakuler, inya urang kada nang malihatnya, atawa urang kada nang mamujinya, atawa urang nang kada batarima kasihnya, lalu asa baratnya. Kanapa? Karena manusia. Amun inya karena Allah, kita kada usah mamikirakan manusia. Kada usah mamikirakan manusia. Nah, jadi ubatnya nang kaya itu tah, ubatnya. Diubati lawan napa? Jangan mengharapkan pujian. Pujian itu adalah kesempurnaan nang semu, kesempurnaan nang kadada artinya apa-apa. Bila dipuji urang, nah, bujur kada surang. Semua lah. Oh, ikam ni dasar pambarian banar, ikam ni dasar pamurah banar. Tapi pamurahnya itu kada bujur-bujur. Mbah urang kadadaan, kada handak lagi mambari. Sapikir lawan duit. Berarti napa? Pamurahnya itu semua orangnya, pamurahnya itu kada asli. Mo, ikam ni paamal banar sakalinya lah. Ikam ni paamal banar. Mo, himung. Padahal napa? Amalannya tu kada diterima Tuhan. Rugi kada? Rugi. Napa dah inya handak minta puji. Jadi nang bagus tu sudah, jangan bagaduh makhluk aja lagi. Nah, kaya itu semestinya kita. Bila suruhan Allah, gawe. Insya Allah, dah. Napa haja nang kita gawi bila karena Allah, ma kanallahu, apa tuh ngarannya? Ma kana lillahi, ma kana lillahi yatim, ma kana li ghairihi yanhadim. Ada tuh aslinya hadis kah, kada ingat ulun perkataan tuh. Sesuatu nang karena Allah itu pasti akan sempurna. Bila kita tuh manggawi karena Allah, nangapa karena Allah kita manggawi sempurna tuh. Jaka kaya baamal, kada nang inda nang bakulir ka hujung, kada. Istiqamah banar kalau karena Allah. Umpamanya kita membangun apa kan, misalnya di kampung tuh karena Allah, anggaplah membangun handil, misalnya handil yasinan, misalnya bibinian. Membangun handil yasinan ini bukan karena sekira disapadahakan orang pimpinan, kada, supaya handak dijadiakan orang pimpinan, supaya jadi orang kapala ahuy, kada, tapi karena Allah nih, membaikakan orang nih, supaya mudahan orang rajin baca Yasin tiap malam Jumahat, baca salawatan tiap malam Jumahat, jadi handak kukiawi kakawanan nih. Inya nitu karena Allah, inya. Karena sekira urang kampung itu katuju membaca Yasin, katuju membaca salawat, bukan karena handak dipuji urang, inya kada. Bila inya karena Allah, yatim, arti yatim napa? Sempurna, tak? Tapi ma kana li ghairillah, sesuatu nang terjadi itu bukan karena Allah, yanhadim, akan binasa. Kada lawas, hancur. Kada lawas, ampihan, tak? Nya kada karena Allah, apa? Karena anu-anu mai kita jua napa-apa kah karena Allah, napa bini, napa bini karena Allah jua. Handak bini dua kah? Jadi selawan nih menyalahkan dintu. Masalah aku. Pian tuh, karena Allah, karena Rasulullah, minggu dahulu ke sini, ya Allah lah. Nah, sudah banyak jua ai urangnya. Alhamdulillah. Jadi, ujar urang nang melihat di luar tuh, tabanyak guru ja barang nang masi-masi, bujuran kalah. Nah, kada, makanya ulun minta maaf banar lawan nang pian nang hadir-hadir nih. Kalau palayanan dasar takurang pada nang sabalum-sabalumnya tuh. Minta maaf banar. Terutama palayanan konsumsi kada bakacukupan. Nah, tu minta maaf banar. Jadi padahakan haja lawan nang kada tarasa. Nasi kotak kada tarasa. Minta maaf banar. Kami manyadiaakan sudah nang kakaya tahun dulu, bahkan ditambahi pada tahun dahulu 3 ribuan labih. 3 ribuan manyadiaakan tu. Masih banyak banar kada cukup. Nah, jadi minta maaf banar lawan nang kada talayani. Minta maaf banar. Banyak ai kada talayani. Ada nang undangan, undangan tu ada jua. Suruh makan ke situ seharusnya, ya Allah, sakalinya hilang, kemana kah bulik? Ada jua. Han, maksudnya ulun nang salah, kada talayani. Seharusnya ulun nang, kita kasih tuan, kita kasih tuan makanan. Seharusnya ulun nang kaya itu, tapi ulun latah. Lalu buliknya, ada jua nang kaya itu. Kada salah inya, salah ulun kada taanu ai. Salah ulun kada tahirani, kaitu nah. Kalau ulun minta maaf karena sesuatu itu banyak kakurangannya. Cuma liur, apa ngarannya, liur handak jua kaya urang malaksanakan maulid. Liur handak, kamampuan kada cukup, kamampuan kada mampu, liur haja handak. Oh, gitu kalo. Mudahan ai kena doakan ulih pian, doakan. Mudahan ai kena kita tahun dudi lebih bagus lagi tah. Tahun dudi. Lawan nang tahun tadi banyak jua bantuan-bantuan pian. Tarima kasih banar jua ulun lawan nang membantu-bantu tu, macam-macam, hampir barataan kita ni ambil bagian barataan. Kadada ulun madahakan nang diam kadada membantu tu, kadada, sabarataan membantu, baik nang di Andang, nang di luar Andang, rata-rata bantuan. Ada nang membantu lawan duit, ada nang membantu lawan barang, ada nang manukarakan barasnya, ada nang manukarakan banyunya, ada nang mambawa sasambalan. Sampai pian, aku ja kada kawa manyumbang napa-napa, mambawaakan gula, mambawaakan janar, mambawa, aku bajanar kah kada tahu jua, masakannya kada tahu jua. Cuma asing-asingnya mambantu kaitu nah, nang sakamampuan. Jadi ulun kada malihat ganal halusnya bantuan itu, nang ulun lihat itu masing-masing ambil bagian. Di situ himungnya ulun nih. Di situ himungnya ulun nih. Artinya napa? Ini berkat Rasulullah. Kita ini handak memperingati lahirnya Rasulullah. Memperingati lahirnya Rasulullah. Jadi, karena kita handak memperingati lahirnya Rasulullah, kita serahkan ai lawan Rasulullah, ya Allah, handak memperingati lahir sidin nih. Sakamampuan kita, nyumbalih sapi mudah dua ikung. Itu pun bantuan urang nang baakikah. Jaka kada dibantu ulih nang baakikah, kada gampang-gampang tu 15 jutaan saikung sapi. Dua ikung 30 juta. Jakanya kada bantuan nang baakikah tu kayapa kita? Nang baakikah urang ba-14. Jadi nang baakikah nang baparlu seolah-olah, "Guru, ni sapi kami nang ba-14 ni kami julung ka majelis nah." Ujar nang saikung pulang sapinya, "Kami urang ba-14 guru baakikah, nang kami nang ba-14 ni kami sarahakan lawan majelis nah." Uma. Ba-14, eh, batujuh. Urang batujuh, dua kali tujuh, 14. Manjulung sapi dua ikung nang ba-14 tu lawan majelis taklim. Hah? Barapa nitu? 30 jutaan sudah. Ada pulang nang mambantu duit? Ada. Hah? Mun nang saurangan haja parak 10 juta mambantu, kada usah ulun sambat ngaran urangnya. Ada nang mambantu baras. Hah? Sampai iya tadi teh sesuai kamampuan. Ada nang mambantu ulun ni guru kada kawa napa-napa mambantu ulun. Pisangnya, banyunya, kakambangannya. Uma ya Allah ya Karim. Ada nang mambantu lawan tanaganya, ulun kada mambantu lawan duit, kada mambantu lawan barang, ulun mangginii nungkih kayu haja. Ulun mangginii basusurung haja. Ulun mangini menjagaakan parkir haja. Samuaan itu membantu. Dan samuaan itu dinilai oleh Allah. Ada jua nang, "Ah, ulun guna kada kawa membantu napa-apa, ulun baranai haja di rumah." Itu pun membantu. Iyalah. Itu membantu jua daripada kucau situ, kucau sini, kuya situ, kuya sini. Nah, itu malah kada tahu ulun. Dapatkah pahala maulud? Kada tahu jua. Tapi kada ada pang. Nih seandainya, seandainya. Tapi pulang pian, bila inya kada ada nang kaya itu, kada ada semangat. Inya harus ada semangat. Motivasi ta. Jadi kalau kita telah, nih ingatakan ta, bila ikam tuh diwada urang, itu jangan sarik lawan tukang wada, malah berterima kasih. Kenapa? Itu memotivasi kita. Ikam nih kada bungas lalu-lalu, muha hirang, mata kada galak, bulik ka rumah, ih, banaran pang aku. Jadi aku tarima kasih banar lawan mawada di aku tadi. Aku pokoknya isuk aku tulak ka salon. Ya Allah, isuk aku jaka inya kada diwadanya tadi, kada tahu aku pada muha aku hirang. Jadi nang mawada tuh bagus sebenarnya. Jujur. Jadi jangan sarik lawan tukang wada tuh, ingatakan adalah kita nih. Ulun amun mambuktiakan pian datang ka sini. Wada ulun bahadapan, bila ulun sarik, berarti kada bujur tuh suara ulun. Wada bahadapan. Dasar kaya itu pang kita. Hantu tu paguruan bapapadahan bahari, jar sidin, bila inya tuh tanam-tanaman tuh bersihi haja, bersihi haja, kada ditimbun lawan napa-napa, kada lakasan subur. Cuba timbai tahi sapi, timbai tahi kalalawar, timbai tahi kambing, lakas tuh subur, ya Allah. Bila kita ni diwada urang, disambati urang nang kada baik, sampai ka talinga kita, tarima kasih banyak lawan nang manguyai, nang manyambati kada baik tuh. Napa tarima kasihnya? Nang partama dahulu, supaya manyamangati kita. Semangat kita. Eh, bang, bunyi kambing dijuhut di buntut. Pariannya. Jangan ampih bang di kampung. Tuh di kampung tuh. Oh, ampih umanya ai bang, ujar anu bini. Ai nangapa, ujar nang bini. Nang bini nih, nang bini nih di rumah, maka nang bini suka banar sudah laki bang. Allahu Akbar. Macam nang bini bungasnya lakiku bang. Bunyi nang tabuan baulah sarang gitu. Bunyi tabuan baulah sarang. Jar nang bini haratnya lakiku bang. Dua kali bang, bapadah nang ka rumah bulik. Aku manyai ampih bang. Aku kada handak lagi, tobat kada handak bang lagi apa. Nang bini sakit hati nangapa, abahnya bagugusan udah bang, kada kawa sambati urang. Padahal urang tabuan baulah sarang. Ngiuk-ngiuk. Hah, hayam tumbur. Ayo. Seharusnya jangan ampih. Aku manyai dihuhuasi urang ikam, sambati urang. Hah? Sambati urang. Hah? Jadi dimapa jar nang bini? Aku manyai pokoknya aku balajar tu pang. Aku ka Banua Kapayangan lagi sarwani. Aku bahimat balajar bang. Kada bataha jua ha. Sakira ampih sambat urang kaya laning baulah sarang tu. Tulak balajar bang, akhirnya bagus. Ampih urang mawada. Siapa gurunya? Ujar balaluan. Allahu Akbar. Kaitu kalo. Jadi bila inya dihuhuasi urang tu, jangan mundur. Habis mulut. Apa? Mulut handak tapi kada bakacukupanan. Ya, lalu nih, pariannya haja pang. Tapi kada, ini kisah mangisahakan, mancontohakan mulut handak tapi kada bakacukupanan. Di andang nih. Kita bujur, napa mun bujur? Sarik lah lawan diurang. Urang nang kaya itu sarik lah kita. Kan jangan sarik, dasar bujur, dimapa? Mulut handak, tapi kada bakacukupanan, dasar bujur. Sarik lah kita, kada sarik. Cuma bapikir, mapakah kaina tahun dudi? Hah. Anu dievaluasi. Jadi cari solusinya. Oh, tahun dudi, munnya anu tambahi hintalu kah. Mikirakan ya kalo. Bila inya handak nang hintalu, bila inya hintalu, umpamanya balah-balah dua, sabalah haja. Jadi sabuku kawa dua bungkus. Amun handak banyak lagi, balah ampat. Sabuku hintalu kawa ampat bungkus. Nang penting dapat urang. Kan kaitu kalo. Cari solusinya, jangan, amun itu aku diguyu urang ampih, ampih aku mulut tahun ini. Kita ampihan buhannya, kada usah mulut lagi tahun ini. Jangan. Itu malah jadi apa ngarannya, penyemangat bagi kita. Kaitu kalo. Nah, kaya hidup ni kaya itu. Jadi kada ada manusia itu kada ada nang kada, apa, kada ada nang selalu bagus haja sambatan urang. Coba ja pian. Kita aja dulu contoh, nah, nang parak-parak sanya, Guru Sakumpul tuh, urang apa sidin? Suara baik, urangnya bungas, alimnya kada kabicaraan, paamalnya luar biasa. Ada ja nang kada katuju lawan Guru Sakumpul. Hah? Guru Sakumpul tuh kurang apa sidin? Bersin haulan kada sedikit manusia, suara baik, urangnya bungas. Kira-kira ngalih mancari nang bungas pada Guru Sakumpul. Mun ulun kada kawa manandai. Ya, suara sidin bagus. Guru Sakumpul tuh suara sidin lah dibawa ka laboratorium di Jakarta. Ada laboratorium suara. Ada, laboratorium suara tu ada. Hasilnya napa? Mumtaz, kada ada, kada ada, sempurna suara Guru Sakumpul tu. Palas kada, ruyak kada, tambah ulangan kada. Suara ringan. Jaka suara ulun nih, bawa ka Jakarta laboratorium, sako banyak banar. Rakinya tu banyak banar tu. Amun suara sidin bawa ka laboratorium, sempurna suara Guru Sakumpul tu. Hah? Urangnya pulang bungas, sugih, alim. Banyak ja nang kada katuju sidin, cari ja. Kada usah kita ka Jakarta, kada usah kita ka Samarinda, ka jauh. Di daerah kita Barabai, daerah Kandangan aja banyak nang kada katuju lawan Guru Sakumpul. Di Martapuranya saurang banyak nang kada katuju lawan Guru Sakumpul. Kayapa kita handak mancari urang nang katuju samuaan? Naikakan lagi ka atas, Rasulullah, wali-wali. Naikakan lagi ka atas, Allah, Tuhan. Ya tu banyak nang kada katuju lawan Tuhan. Hah, ya Allah. Artinya napa? Ujar Imam Syafi'i, kalau kita handak mancari manusia nang katuju sabarataan lawan di kita, itu sama kaya mancari unta nang habang. Unta nang habang tu kadada kesimpulannya. Jadi artinya napa? Kada kawa mancari manusia nang sabarataan katuju lawan kita. Itu kesimpulannya. Jadi enjoy haja. Enjoy. Itu bahasa kami di Andang. Jadi pian tenang anggota majelis nih. Artinya jamaah majelis nih. Kalau ada mandangar misalnya urang manyambati ulun nang kada baik, tu kada usah dilawanakan ulun. Kada usah dilawanakan. Baranai haja. Wajar haja. Napa garang kaya ulun nih? Dasar babanaran. Alim kada, bungas kada, sugih kada, harat kada, disambat urang kada baik, wajar. Jadi jangan usah dilawanakan, jangan bilang, "Wah, kada, guru kami tu harat," jangan, diam haja. bisa mendengar banar, ya, gandang. Oh, ya. Kada, ujar Mang Uyang tadi itu. Oh, rancak mendengar di tuyuk. Menyambat YouTube, tuyuk. Ya Allah, ya Karim. Nah, itu contoh-contoh aja. Jadi kita nang bagus, tenang aja. Jangan minta puji, jangan minta sanjung. Mudah-mudahan Allah maandak di hati kita sifat nang kada katuju dipuji, kada katuju disanjung. Kada usah, janganlah. Artinya nang ada ni pang sudah diangkat nang melebihi, jangan. Nang ada ni pang sudah, bila inya ikhlas, ikhlas, bila inya kada, kada, Allah nang menilai. Nang ada ni pang sudah, jangan suah puji-puji lagi. Nah, Mak, jam berapa hari? Wah, rami banar minggu dahulu lah. Jadi, alhamdulillah, ulun tarima kasih banar nih, barataan. Ada tarhingga di Andang nih pian karja sama. 3 hari sebelum acara tu nang lapah banar sa-Andangan. Sa-Andangan lapah. Pian malihat mulai hari Arba, Arba, Kamis, Jumahat, bini-bini laki-lakinya sa-Andangan lapahan barataan. Uma julun ka sia, taumpat di kampung-kampung lain jua. Nah, artinya umpat ambil bagian barataan nih, tarima kasih banyak, tarima kasih banyak. Nya itu aja, artinya pahalanya nang pian bagawi gasan pian jua, kada gasan ulun kada. Pian manyumbang apa haja nang pian sumbangan, tanaga pian sumbangakan, pahalanya gasan pian jua, kada gasan ulun kada. Jadi ulun tarima kasih banyak lawan pian barataan. Kasih akan kemegahan itu, yaitu bahwa mengetahui akan bahwa dipuji itu kesempurnaan yang diwahamkan. Nah, nang dipuji urang tu kesempurnaan nang diwahamkan, artinya nang disangkanya aja, kada asli. Puji-pujian urang tu kada apa-apa, kesempurnaan nang kadada aslinya apa-apa. Saja. Ya kalo, nang diwahamkan saja. Tiada ada kesempurnaan yang sebenarnya. Jadi bukan nang sebenar-benarnya. Nang kesempurnaan nang sabujurannya itu ialah kesempurnaan nang ada pada dirinya, nang ianya itu nang kesempurnaan nang bujur. Jadi amun dipuji urang tu kanapa ada? Ya kah? Pian dasar baik suara, dipuji urang kah kada dipuji urang tetap ai baik. Ya kalo? Pian tu dasar baik suara, nang dipuji urang kah nang kada dipuji urang tetap ai baik. Jangan mahadang pujian urang, amun mahadang pujian urang tu berarti kada baik asli ngarannya. Pian tu pambarian, pian tu pambarian lawan di urang, nang dipuji urang nang kada kah tetap ai pian tu pambarian. Ya kalo, jangan bahadang dipuji urang, amun bahadang dipuji urang kada asli ngarannya pambariannya. Nah, jadi nang dipuji urang tu ngarannya kasempurnaan nang disangka aja, kasempurnaan nang diwahamkan. Oleh karena itu jangan kita katuju dipuji urang. Maka tiada ada paidah baginya, bahkan rugi semata-mata. Kada ada paidahnya. Dipuji urang tu kada ada paidahnya sabujurnya. Rugi banar ai. Dan lagi ubatnya bahwa mengetahui ia akan cerca Allah Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala pada hari kiamat, dan sayugianya, dan napa tu? Dan siksanya lah. Jadi dicerca Tuhan kena urang nang katuju dipuji, urang nang ria, kan dicerca Tuhan pada hari kiamat dan disiksa oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Diriwayatkan bahwasanya orang yang ria itu diseru akan dia pada hari kiamat dengan ampat nama. Nah, urang nang ria tu kan dikiau Tuhan di akhirat ampat ngaran, harat jua lah. Nah, ampat ngaran dikiau Tuhan di hari kiamat kena urang nang ria tu. Nya Tuhan tahu banar, urang nang ria tu kada kawa bakuling-kuling. Ujar Tuhan apa? Ya murai, ya ghawi, ya fajir, ya khasir, idhab fakhudh ajraka mimman amilta lahu, fala ajra laka indana. Tuhan di hari kiamat tu. Mun kita taumpat nang kaya nitu, kita dikiau Tuhan kaya itu kan. Amun kita ni ria. Jadi ni hadis ni jangan mamikirakan ka urang, ka diri saurang. Kalau saurang nang kaya itu nih, kita ni nang kaya itu, kita ni dikiau Tuhan kaya itu nyaman lah. Ya hajata lahu fala ajra laka indana, ujar Tuhan. Artinya napa? Artinya, hai urang yang ria, hai urang yang sesat, hai urang yang jahat, hai urang yang rugi, pergi ulihmu. Ikam jangan minta pahala lawan diaku, jar Tuhan. Pergi ikam. Ambil ulihmu akan pahala engkau daripada mereka yang beramal engkau karenanya. Ikam dulu waktu ikam basidakah, ikam handak puji si anu, tuh, ambil pahala lawan si anu. Maka ujar Tuhan, maka tiada ada pahala bagi engkau di sisi kami. Aku kada memberi pahala, jar Tuhan. Manusia kawa lo memberi pahala, nang memberi pahala tu Allah. Itu hanya menandakan bahwa ikam ni kada dapat pahala napa-napa. Itu aja kesimpulannya. Wallahu a'lam bishawab. Hingga di sini aja dahulu. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Lawan pian barataan, mudah-mudahan kita ini senantiasa dipaliharaakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala daripada sifat-sifat nang tercela, dan mudah-mudahan kita ini mandapat keberuntungan di dunia dan di akhirat berkat guru-guru kita, berkat wali-wali Allah, berkat ilmu nang kita palajarakan. Mudah-mudahan Allah berikan kita keberuntungan dunia dan akhirat, anak-anak kita menjadi anak-anak yang saleh dan salehah, hidup beberkah, dan mati dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Ampun maaf kalau seandainya ulun ada salah dan khilaf. Ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi kiram. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu was sana'u kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na, Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una. Allahumma akhrijna min dhulumatil wahmi wa akrimna bi nuril fahmi waftah 'alaina abwabal 'ilmi wa zayyinna bil akhlaqil hasanati wal 'ilmi bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka at-taubata wal maghfirah wa taufiq wal hidayah wal istiqamah wa husnul khatimah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala